resep batuk, pilek gitu ya, atau mungkin lagi badannya greges-greges nggak enak, itu andalan saya salah satunya adalah ini, Kang Zikri ya. Siap. Ini hanya lagi-lagi tanda kutip tuh bahasa saya tuh hanya gitu kan, tapi Hanya. efeknya luar biasa gitu kan. Ini jahe ya, Iya. jahe lalu kita seduh dengan air panas. Jahe, air panas seperti ini. Kemudian ditambahkan sedikit dengan jeruk nipis ya, jeruk nipis seperti ini. Dan tentunya jangan lupakan garam ya, kita kasih garam sedikit saja, seujungan saja. Lalu Anda, Bapak Ibu sekalian, berikan madu ya. Jahe, ya ada jeruk nipisnya sedikit, garam sejumput ya, kita tambahkan lagi dengan sedikit madu. Nah,